Nyob zoo nawb, nyob zoo rau ib tsoom tij laug sawv daws os. Kuv tus kwv lam muab qhov video no coj los tso rau peb sawv daws tau saib ntawm lub caij lub nyoog xwb na. Tshwj xeeb yog peb cov xaiv fawj tsheb uas peb mus tsav tsheb rau mab rau suav los yog tsav rau hauv nab tej. Pom tus tij laug no nws tso qhov video no mas yog hais tias nyob pem hauv ntej ces muaj ib lub pob zeb loj tsawv no yom, ces nws xav tias tsam ib pliag mus luam lub pob zeb ntawd ces lub tsheb lam tsoo lam puas no ces nws thiaj tau txiav txim siab khiav los ze ntug me ntsis kom nws vij dhau lub pob zeb ntawd no yom, kom zam dhau no. Tiam sis cov tsheb no mas nws thauj ib nra hnyav hnyav ces lub caij no caij ntuj nag thiab av los yeej tsis tshua zoo thiab yom, ces thaum hnyav thiab hnyav tuaj lawm ces yog koj tsav tsheb koj mus rau qhov uas ntxhab ntxhab li no no ces yuav rau lub tsheb zawj cov av ces lub tsheb thiaj yuav daig ces thiaj yuav ntxeev taus na. Ces peb ho mus saib thaum poob ib lub tsheb li no, puas ib lub tsheb no lawm ces yus poob nyiaj ntau kawg li na. Peb saib ua kev kawm xwb no cov tij laug sawv daws. No ces yus lub tsheb no ntxeev lawm. Qhov no ces yus yeej paub pem ntej kiag tias yus lub neej pem suab yuav zoo li cas li lawm no. Qhov no kuj yog tias pab tu siab kawg nkaus nrog tus tij laug no thiab. Tus xaiv fawj kuj yog tus thaij no yom, nws kuj khiav tawm los tau li no lawm, tiam sis mas lub tsheb pab tsis tau lawm na. Los lawv ze zog npoo tod ces ntshe tsam los luam lub pob zeb pem no no ces los lawv ze zog tod ces av ntuj los los nag thiab ces kev nkaus nkaus ces ntxeev kiag qhov no hauv ntag na. Yog poob lub tsheb no ces kab tias yuav poob li ntawm uas 30 40 lab na lub tsheb no. Lub tsheb no ntxeev kiag li no. 30 40 lab na. Ntxeev kiag tam sim no rau puag kwj ha no puag nram ub na. Tob heev cov yawg lawm. 30 40 lab xwb. Ub no ces yog yus ntag. Hais yuam kev xwb na. Ua tsis tau cas rau leej twg li. No kuv hais yuam kev kuv luag xwb, tiag tiag mas kuv yeej hlub tshua tus tij laug no heev. Tiam sis kuv hais yuam kev tias 30 40 lab no kuv luag xwb, tsis yog kuv saib tsis taus nws na yom. No yog qhov kuv yeej hlub tshua, kuv yeej pom tau tias cov neeg mus tsav tsheb rau Suav los yog rau hauv nab mas yeej txom nyem heev li. Zam tsis dhau txoj kev no li na. Nws poob tiag tiag na, nej saib, pib nrov. Ntuj, cas hnub no yog yus lawm. Tu siab sim neej. Nej pom no. Lub pab lug hauv ub. Tag nrho no. Hnub no ces lub tsheb no piam tag li no. Roj ces nphau npwv hauv na. Yog yuav khiav los yuav ua cas li thiab no, yuav poob nyiaj ntau cas tsis paub li. Yog kuv nqis laib na. Txawm khiav los khiav tsis tau li, kuv nqis tsis laib ces tua kiag thiab no. Chaw nyob tag. Ub yuv, tsheb ntxeev kiag no na, nej cov txawv fawv tsheb ntsia thiab. Xyov yuav ua li cas li hnub no, yuav txom nyem mus ib sim neej. Xyov yus yuav khiav li no los yuav ua cas li. Ntshe yuav khiav tsis dim li ces ntshe yuav nyob li no lawm. Tu siab kawg me yom. Tsheb ntxeev li qhov nej pom no. Thaum yus muab lawv lub tsheb ua ntxeev no yus ua li cas, yus ho yuav khiav los yuav ua li cas. Tu siab kawg nkaus li no. Hab tias rov qab los thaij, yus rov qab nqis los thaij lub tsheb no yom, kuj yog ib qho tu siab kawg nkaus li. Vim yog neeg txom txom nyem thiaj li mus khiav tsheb no los cas cov niag av no los tseem xoob tag npaum li, tseem ua li no thiab. Pais puag hauv, ub, pab hlub tus tij laug no kawg nkaus li thiab na. Peb cov xaiv fawj tsheb uas mus tsav tsav tsheb rau mab rau suav rau hauv nab tej, nej tsum muaj pab xaus kas tsav tsheb me ntsis na. Txoj kev tsav tsheb no mas yog koj lub tsheb hnyav lawm mas koj tsis txhob mus rau sab uas yuav poob nrad li os. Koj kav tsij nam mus rau sab uas tsis poob li xwb os. Yog koj, nws tsav tsheb loj no nws tsis zoo li peb cov tsheb me, tej nyuag tsheb plaub log me me peb khiav khiav kaj npab no na. Cov tsheb no mas koj ntim hnyav hnyav saud ces thaum koj mus tsuj kiag ib qho av xwb ces yog xoob xwb ces qhov av ntawd xam maj ploj kiag ua ib txoj kab ua ib lub qhov rau hauv li na. Hnyav npaum li no na. Yuav cas thiaj tsis hnyav, lub tsheb kiag xwb twb yog 18 tuj na yom. Ces ntim cov khoom ntawd rau ces twb los npuaj rau lub tsheb ces tag nrho lub tsheb ntawd twb nyob li ntawm 54 55 tuj na, hnyav tshaj plaws li na. Nkaus li, kuv lam muab thaij no xwb kuv yeej yuav los kua muag nrog tus tij laug no li thiab lauj kuv. Lub tsheb no puas tag, khiav lauj tij laug, khiav xwb. Koj niam tshuav nuj nqi ntau ces khiav xwb xyov yuav cas li no. Lub tsheb no mas tej zaum nws yuav laib them pab mas li ntawm uas percent ntau rau qhov tias nws lub tsheb no tseem tshiab yom, xwb loo. Kab tias yuav poob li ntawm 35,000 dollar los yog 45,000 dollar tej ntawd na. Hais qhov uas lawv ham rau nws them xwb. Mas ntshe qhov no, cov tsheb no kim hov, cov tsheb no ib lub yog, cov tshiab kiag no ib lub twb yog 70,000 dollar. Tiam sis lub no yeej poob thaj tsam li 40,000 dollar yog them na. Kim kawg li thiab. Cov niam cov txiv cov tij laug cov nkauj cov muam sawv daws na, kuv lam muab qhov nyuag video no coj los tso peb sawv daws saib xwb os. Es qhia rau nej sawv daws paub tias nyob hauv teb chaws Nplog no muaj ib tug tij laug nws tau tsav lub tsheb no los txog qhov no nws zam lub pob zeb no na yom. Hais li mas zam lub pob zeb, lub pob zeb kuj tsis loj, ces tsis pom pob zeb ne koj niam. Twb pom nws thaij pob zeb na yom. Yog tias yus ho tsis poob los tshiab me os, yog nws lawv them, lawv them thaj tsam 50 tawm phav tiag me. Ntxeev tiag, ntxeev kiag no. Lawv tsis them li lauj, tuag ces los lawv ze zog npoo tod ces tsam los lub pob zeb pem no ces lub pob zeb no na, lub pob zeb los ze zog tod ces av ntuj los nag ces kev nkaus ces ntxeev kiag qhov no hauv ntag. Lub pob zeb pom ib nyuag muag luaj lub taub hau ntawd xwb. Tsheb xib no yawg loj yuav hais li cas lawm. Thaij qhov no xa rau yawg loj saib, yawg loj chim heev yom. Ua tsheb no ntxeev kiag li no lawm. Tsa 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 kiag ntxeev kiag tam sim no rau pub kwj ha no pug nram ub ntag. Tob heev cov yawg lawm. Qhov no zoo li yeej pom pem ntej li tiag, yeej pom pem ntej tias txoj hmoo yuav mus li ntawd li tiag yom. Ua tsis tau cas rau leej twg li, ntxeev kiag lawm. Txaus ntshai, cov tsheb no mas tsis muaj pab xov kas tiag tiag, tsav tsis laib. Lub tus tij laug no,